lamsoko haina hai norok jotto nai tongnai ani friends ongna tini norong bagai haina hai katal central government job notification tui phaifika norok video ni bising tui saimana education qualification salary details tai bufun tei apply khanya bose tari jor last date tai order selection procedure tai category wise vacancy on norok posting bajak laina borok bon norok video naiman pore bebangno details saimana abon bagai nai tongni norok video plan tijina paithak jara ko friend o jago bharat hakotoni jotto hastini lokorong apply khaimana brai sila jotin bagai o jago vacancy phaisa waijak tai o jago sangpulya saimang lainai omo boran thesini notification horka tai o jago apply khlainani date oborok bo sangpulya nainali nka friend norok nugui tongo mangka central reserve police force ni thesini official notification ongkroi phaijak omo sakango bo pulya ongkorjak no hingke friend abono no tekisa o jago norok no vacancy bari rifika tai abo simi o jago norok ni je last date tongmani aborang bo o jago tekisa bari rijak hangka jara boys kwbang gei apply khaimai yang tongnai borok ni bagui bo o jago tekisa age no bari jaka jate norok apply khlaimana bagui hingke friend abon pore sangtabo o jago aste aste sangnai lalina tai je nong no pulya samani aborok bo sang o video bebon details saimana hingke abo nanya sang o jago pulya nugui tongo mangkha o jago norok nugui tongo je advertisement pulya ongkromani a jago norok ni last date 25 tarik 7/2023 asuk tongmani last date abono bari rini tabuk ri fika norok nugui tongo jago 2 tarik 5/2023 jora norok no ri rijak hingke friend norok obosai sujok kaham maka omo hai sujok o norok obosai apply khlainari tai abo simi o jago je norok boyos o barangai norok apply khlaimai yang tongnai norok ni bagui bo belai kheno koktom kaham norok video ni bisingtui jotto no aborok bo saimannai hingke friend norok nugui tongo jago age limit je afuru pulya notification dongmani aro hingke norok nugui tongo jago 21 থেকে 27 বছর বিসিঙ্গ norok rijaka constable ni bo khainai a jaga o norok ni jara boyos obarngai apply khaimai yang tongnai norok tawaisa o video naimani pore apply khaimannai jori norok ni boyos o jaga o 21 থেকে 30 বছর ni bisingo ongoi tongkhai oro norok nugui tongo no jaga date of birth bo sirijaka tei obo simi omo jara general candidate rong bagui o jaga siro 21 থেকে 30 বছর bisingo mongnai hinai jara ST SC ongoi tongnai norok oro tai 5 year o jaga age relaxation mannai hingke belai kheno kwbang 30/5 plus hingke 25 বছর jotui norok o jaga o ongoi tongphano norok oro apply khlaimannai hingke friend aboni pore sungya ang tep najinai tongo borok bo sung tabo osto nainalina norok oro nugui tongo haina hai o jaga constable ni bagui o jaga jara agi norok nainai borok hingke to saiman kana o jaga water career rong ni bagui tai o jaga washerman rong ni bagui kwbangma o jaga vacancy phaisopaimani aborok norok pulya notification nukha oro bo hain hai sem abono sirifika norok oro bebang nugui tongo borok no detail nainai dia jago sung je saimamani a pulya notification arongke 18 থেকে 23 বছর bising nangnai norok oro apply khlainani bagui tai o jaga norok tabo nugui tongphira hain hai tai 3 বছর o jaga bari jaka oro apply khlainani bagui 18 থেকে 26 বছর ongoi thanga friend norok bebang details saimanka aboni pore sung tabo yang tebo nainalina tebo details naijaknai tongkha o jaga o norok oro nugui tongo hain hai o jaga jara norok apply khlainai musungnai o jaga borok ni oro time torui no rufika norok nugui tongo jaga o 2 tarik 5/2023 ni asuk ni je time romani obonsai sekang norok apply khlaimana rangnai jara norok apply khlainai musungnai rongko friend aboni pore sungyang tebo naliana oro tebo detail kwbangma tebo sirijaka o jaga norok nugui tongo oro hingke pay level 3 rijaka oro 21700 thesini 69100 porjonto norok oro salary mannai tai abo haike unreserved ni bagui o jaga norok nugui tongo EWS ni bagui norok o jaga vacancy nugui tongo abo haike senior ST rong bagui o jaga total o jaga norok nugui tongo vacancy 6000 hingke friend aboni pore hain hai o jaga joto category wise vacancy milagoinai o jaga norok nugui tongo 148 ta o jaga total vacancy wngkha friend abo to norok bebang detail no saimanka hingke aboni pore sung tabo yang tebo nainalina oro norok post ni bungbo nugui tongo o jaga constable draft 3 abo haike constable peon abo haike o jaga jotini o jaga vacancy phaisa paijak friend o jaga total vacancy wngkha tabo 9000 oro 630 ta total o jaga vacancy phai sokpaikha hingke friend abo norok detail no saimanka o video ni bisingtui tai sungtebo o jaga nainalina oro age rok bo sirijaka norok jara o jaga nai tongnai norok to saina manka o jaga 28 বছর jorotai o jaga narakjaknai hinainai friend omo general rong bagui se tai jara ST SC reserve category borok rok hingke o jaga tai 5 year khlaimannai OBC rok hingke 3 year khlaimannai o norok saina manka hingke friend aboni pore o jaga qualification rok
jago norok nugui tongphio matriculation pass hingke o jaga apply khlaimannai tai jara exam rwnai norok ni result jodi tesa dati hok norok bo jaga accept khlaijaknai abo haike o jaga o rwi rijak hangka friend aboni pore chwng o jaga tebo saimannai oro norok nugui tongphio o jaga o nongni bahai select khlaijaknai borok oro details rijak norok nugui tongo CBT tai PET PST aboni bisingtwi norok no o jaga o select khlaijaknai norok nugui tongo trade test abo hairok norok no nannai oro tai medical examination rok wngmani pore nog no final select khlaijaknai hingke friend aborok nog nugui tongo o jaga puila rijak oro physical standard test ni bagui o jaga norok agifru nugui tongo o jaga jara chwla rok o jaga 170 cm nangmani abono tai 5 cm o jaga kom khlai rijaka belai kheno sujak kaham tai o jaga norok ni chest rok o jaga sanjaka 77 no normal nangnai tai 5 cm o jaga norok ma fulirnai abo haike o jaga rijaka hingke abo to sini jara ST SC wngwi tongnai omo hingke to agini haino o jaga sini kunu phano o jaga changes khaijak abo jara general candidate wngwi tongnai borokni bagui himno o jaga change khlai rijaka norok nugui tongo sini tiprani bagui o jaga rijak chwla rokni bagui o jaga 162.5 cm nangnai tai normal 77 sini chest nangnai tai 5 cm norok o jaga ma fulirnai hingke abo haike oro details kaimankha abo haike no bwrwi rok ni bagui oro same no kuno kisa change khaijak tai jara general candidate bwrwi rok ni bagui hingke oro change khlai rijaka borokni o jaga height wngna nangnai kom o jaga o rifika norok nugui tongo o jaga detail all rijaka bongni 155 o jaga o nangnai borokni o jaga o height abo haike o jaga o borok no rwi rwka hingka friend aborok bo chwng saimankha detail no norok tebo o jaga detail saimano mwchangko tebo kaham khe norok oro porainai mano tebo oro kaham khe swijak hingke friend aboni pore haino o jaga rifika physical efficiency test ni bagui o jaga norok o jaga nugui tongo male candidate chong bagui oro swijaka oro complete ma khainai o jaga 1 mile o jaga 10 minutes ni bisingo norok khaisikhe complete ma khlainai abo haike o jaga bwrwi rok bagui rijaka borok bo 1 mile ni o jaga ma khaijaknai borokni hingke time o jaga 12 minutes khlai rijak hingke friend aboni pore haino trade test ni bagui bo jaga details hirijaka norok nugui tongo o jaga bebangno detail hingke friend aborok to chwng saino mankha friend aborok norok nugka norok tebo detail porainai to kaham khe friend o jaga constable oro draft 3 rok bagui o jaga tebo nangkukmani tebo swijak oro PN rok ni bagui bo swijak abo norok kaisa kaisa jotono o jaga detail nukha hingke friend aboni pore o jaga tai tamrok tongo borok no chwng saimanlainai o jaga hingke friend aboni pore chwng tabuk yang to tai naijaknai khe hingke tini video chwngchinai norok joto naitongnai rok no paithago belai kheno hambai amo haike nangbai kwrwngwi tongdi tai ang bai kwrwnai hingke norok ani channel subscribe khaidi tai o jaga ang jefru video upload khaifru notification manna bagui bell icon bo press khai tondi jefru ang upload khaifru norok video sobse swkang manna bagui friend tini video asung sinai norok joto naitongnai hai paithago toisa jotono no hambai।